ya, aku lagi batuk. Kita mau mungkin kita bakal dapat lagi buat teman. Ini tak dapat. Oke, langsung aja aku explore mencari. Oh my god, nggak ketemu dong tempat si bocil. Oke, kita tandain dulu, ntar aja ditandain, belum ada peta ya. Coba aku ketik tulis bikin map. Nah, tulis bikin map. Sini betul ada ini apa teh, tempat camping. Langsung aja buatin. Terus kasih aku tas bagus lah. Nggak apa-apa sih nggak dapet tas bagus, tapi dapet kompas. Ini ngambil kemana? Di situ ada kuburan. Iya, ya, aku fokus ekstra. Di situ ada rumah kecil yang minimal itu. Oke, langsung aja. Nah, udah dimasukin, maaf. Oke, kasih aku tas bagus. Center ya. Oh, belum apa-apa, belum langsung level mak. Belum level mak sih, level 3. Malah semakin dekat, gak apa-apa. Baru hari pertama juga. Dapat tas bagus. Langsung aja kita makan dulu. Ya tenang aja. Aku gak ada senternya sih. Bawah ketemu. Nah, ini tempat pelukis juga. Langsung aja kita ambil dulu lah semuanya. Dikit lagi. Kalau istilahnya turun dulu. Yang satu mati. Tombak. Ini aku gak dapat. Oke. Ya sini. Jangan. Lumayan. Aku makan dulu aja deh dulu Marcel ya. Biar muat. Apa lagi? Oke. Pulang. Desain. Itu lagi si bocor. Yang baik. Tolong. Oke, langsung aja aku mau explore. Mana? Di sini ada rumah. Yang belum dikunjungi. Kita langsung aja masuk.
situ di depan aku ada kuburan. Nah, langsung aja. Udah dapat tongkat buat mayan. Di situ dapat kulit serigala. Ya selama ini udah aja. Untuk yang baik enggak, aku udah punya tarik. Buru-buru. Ih. Yuk. Macam bentar lah. Aduh, main dekat lagi. Tempat kosong. Kita keluarin dulu ininya. Pistol. Lalu naik ke level 4. Ininya tuh. Kok bikinnya pada gak benar sih? Langsung aja kita taruh buat loadingan kita. Di mana dia? Oke, kita tunggu pagi. Oke. Situ ada motor. Terus kita ke sini dulu. Ambil badan kulit. Timus guys. Ih, kok jatuh? Instruksi aku strong X. Iya, dapat badan bersih. Tinggal aku berdua dulu sama koneksi aku deh. Makan. Langsung aja kita gercep. Aku dikejar terus level. Terus ini juga pakai emas kah? Iya tidak. Ini aku langsung buru-buru pulang. Kayaknya kedainya udah cukup. Udah aku cukup. Jadi ntar kita buatnya ya. Bye bye.